Smaoineamh mar duine an dearfach agus sona sásta. Agus smaoineamh sa duine das agus cineálta. Mentor tug cairn sé tasal. Agus bhíon smaoineamh ar múinteoir atá gafa leis an sport agus cairn sé dom leis an mata. Smaoineamh ar duine inspirálach. Smaoineamh ar duine cineálta agus cuardal. There's smaoineamh faoi an muinteoir speisial tá smaoineamh faoi na rang na spríal a bhí aici agus cé go ceann go bhhair siad. There's smaoineamh ar muinteoir se smaoineamh go cineálta agus cé go cairn sin in gcónaí. There's smaoineamh ar muinteoir se smaoineamh ar an bíomh siad spagad chun fearm. A bhfuil an sin chun thabhairt takeíochtú. Smaoineamh ar duine atá passionanta faoin na bust agus spargil. Smaoineamh ar duine éigean a bhíon geal agus réile dul gach le madan. Ar duine dearfach agus carach. Smaoineamh ar múinteoir atá códail. Smaoineamh ar múinteoir cearach. Smaoineamh ar múinteoir cuardal. Smaoineamh ar an bhúnta ag ligh meid beltamach a bhéise samún. Sí anna das agus tá sí anna tuiscinacht agus tá sí anna bíonn si ag cairlan nó tá mé an bortha. Anna das agus rinne bhí go leir crack agus spréú leis an sú sé an grandpa. Bhí si an cineálta agus sportiúil. Tá sí anna cearach agus anna tuiscinach agus anna das agus anna granver freisin. Tá smaoineamh ar na rangan na granver agus an tanna bhain a bheits rang. Nuair smaoineamh ar múinteoir speisialta smaoineamh ar na rangan na bhain mai tanna bhas agus cé go cearach go dá sí. Jazz, Granver, Culture, Sportiúil, Cearach, cineálta. das, cineálta, sportiúil, spréal. Nuair smaoineamh ar muinteoir smaoineamh ar football. Smaoineamh ar football spagad. Smaoineamh ar muinteoir chuir le Granver agus na rang na an spréal aige. Smaoineamh ar muinteoir thug takeíocht dom le mata. Gur mághuibh. Gur míle mágad. Come on. Gur mágad. Mághuibh. Gur mágad. Gur mághuibh. Obair. Obair.